Nuair a chuireas mi dhan tadhal, bidh e a' dèanamh rud leis na làmhan aige, feuch a bheil uile an-dràsta. Suas mun cuairt. Sin. Chan urrainn dhomhsa a dhèanamh. Ciamar a bhios tu ga dhèanamh? Cho sìmplidh 's a ghabhas. Agus mar sin. Tha e bun-os-cionn. Chan eil mi fiù 's a' faicinn. Tha e Darren, tha e Somhairle. Yeah, chan eil na làmhan agadsa a' dèanamh an dòigh cheart. Tha mi gam thachdadh. Dèan sin. Aye, dèan sin. Dèan mar OK. Mar seo. Aye, is an uair sin, do shùilean, agus an uair sin bun-os-cionn, dìreach mar sin. Mar sin. Hey! Yeah. Sgoinneil. Cha mhòr. Super Hannah McCurdy. Super Hannah McCurdy. Seo agaibh tadhal podchraoladh ùr mu Chupa na Cruinne. Còmhla riumsa, Hannah McCurdy, agus còmhla riutsa, Calum MacIlleathain. Tha sinne ri chluinntinn air BBC Sounds agus ri fhaicinn air BBC iPlayer agus YouTube aig BBC Alba. Nise, còmhla rinn airson episode a ceithir agus Alba aig bàrr na buidhne, tha mi cinnteach gun cuala sibh. Woo! Tha Darren MacIlleathain agus Somhairle MacIain. Hello. Hello. Ciamar a tha sibh? Ah, gu dòigheil. Ciamar a tha sibhse a' faireachdainn? Nas fheàrr na robh mi an dùil, tha mi a' smaoineachadh. Tha e fheàrr a-nis. Aha. A-nis tha na trì puingean againn, so. Bha thu a' smaoineachadh gum biodh tu car dubhach, an robh? Well, tha mise an-còmhnaidh dubhach, yeah. Ach, no, well, bha mi a' smaoineachadh gun robh sinn a' dol a dhèanamh a' chùis, ach bha mi cuideachd a' smaoineachadh gun robh Haiti a' dol a bhith nas duilghe na robh sinn an dùil. Well, tillidh sinn dhan a' gheama an ceann mionaid. Spoiler alert, okay. Sa chiad dol a-mach, bidh sinn an-còmhnaidh a' tòiseachadh agus Darren, 's dòcha gur e seo am fear agadsa, gu bheil fios an rud as fheàrr a chunnaic thu ceangailte ri Cupa na Cruinne, chan fheum e fiù 's a bhith mar phàirt de gheama ball-coise. Okay. Well, chan eil an rud agamsa idir co-cheangailte ri an geama, ach 's e na videoan a-rithist a tha a' tighinn a-mach bhon an Boston Cop Slide. Oh, yeah. Agus, well, tha daoine a' feuchainn orra anns na fèilichean aca, so tha sin gu math, gu math èibhinn. Ach cuideachd, chan eil iad a' dol sìos aig astar cho luath 's a chaidh an cop. Ach chunnaic mi aon video de cuideigin eile nach robh ann an fhèileadh, 's dòcha nach robh à Alba a bha e fiù 's, ach thàinig e sìos cho luath, 's dòcha nas luaithe na an cop, agus dìreach mar mo chreach, mar far an slide, dìreach, agus bha coltas gu math goirt. 'S e physics a th' ann, ma tha fèileadh ort, tha tòrr craiceann 's dòcha a' suathadh air an slide. Tha mi air sin a chluinntinn anns na videoan, yeah, tha mi air sin a chluinntinn. Thàinig fear sìos a' cluich na pìoban cuideachd. Ah, chunnaic mi sin. Yeah, chunnaic mi sin, yeah. Na pìoban, yeah, yeah, yeah. Bha sin math. Darren? Ò, an t-uabhas ann air na meadhanan sòisealta. Smaoinich an rud as fheàrr leam a chunnaic mi, 's e dìreach às dèidh a' gheama an aghaidh Haiti, bha na h-Albannaich uile a' dannsa 's a' seinn, chan eil fhios agam, Yes Sir, We Can Boogie, no No Squat in the Park, no rudeigin mar sin. Agus bha fear am poileas a bha seo dìreach am measg na luchd-leantainn le, agus bha e a' clàradh a h-uile càil leis an fòn aige. So, sin, chòrd sin rium. Agus a leithid na fans air na bàtaichean a' dol a-mach, na fans a' tighinn a-steach bho Providence, chan eil fhios agam dè, na busaichean sgoilte buidhe, yeah, leis sin. Tha tòrr, chunnaic mi tòrr mu dheidhinn Skerry Mhòr is a' party bus cuideachd. Yeah. So, oh, agus Skerry Mhòr agus Tony Blair, còmhla. Oh no, chan e Tony, Gordon Brown. Gordon Brown, aye. Gordon Brown. Sorry. Gordon Brown. I mean, chan fhaca mi sin. Tha mise ro òg airson seo. No, aye, no, tha WhatsApp againn mu dheidhinn ball-coise agus tha duine no dithis bho Skerry Mhòr ann, agus thuirt cuideigin gu Martin Gillespie a bh' ann, agus bha esan sa loidhne eile, so ciamar a tha an loidhne sin? I'm just showing Gordon Brown in. Tha fhios agam, tha iad air còmhradh na celebs air fad, tha tòrr celebs Albannach air a bhith ann, Boston. Yeah. Agus tha muinntir Skerry Mhòr air a bhith còmhla riutha air na meadhanan sòisealta. Ach is cluich na pìoba air feadh Boston fhèin. Fhios agam. Agus dìreach a' tòrr, yeah. Yeah. Tha mise gu, tha cus air a bhith ann bho chionn ghoirid. Tha mi air tòrr rudan fhaicinn. A bheil thu faighinn FOMO? Chan eil mi faighinn FOMO, ach tha rudan ann a tha air a bhith iconic. Rod Stewart aig 81 bliadhna a dh'aois, na shuidhe le Cosmopolitan agus glainne fìon. Coimhead Alba aig Cupa na Cruinne. Iconic. Tha mi ag aontachadh oifigearan poilis agus stiùirdean a' dannsa còmhla ris an arm-tharsainn. iconic. Dè eile a tha air a bhith ann? Och, dìreach an t-uabhas air na meadhanan sòisealta. An t-uabhas. Tha mi a' faireachdainn mar nach eil dad sam bith air fhàgail air an algorithm agam. Ach tha an-còmhnaidh rudeigin a' tighinn ann. Càit gu Fenway Park an-dè cuideachd. Sure. Yeah, bha sin. Son am baseball. Chunnaic mi sin, agus cuideachd, daoine a' cluich na pìoba taobh a-muigh taigh-seinnse aig 5 uairean sa mhadainn. Tha sin math. Chunnaic mi sin taobh a-muigh taigh-òsta Phàirc, ach cuideachd caraidean agam ann an Lunnainn. 'S bha iad uilig a-mach ann an Lunnainn, agus bha cuideigin a' cluich na pìoba. Wow. 'S bha iad uilig a' tighinn a-mach aig 5 uairean sa mhadainn. Well, tha e a' còrdadh rium a bhith a' faicinn na videothan, at least mar na h-Albannaich a' seinn agus a' dèanamh na chants is a h-uile càil. Agus tha, mar, airson, mar, ùine mhòr a-nis, tha tòrr videothan air a bhith a' dol mun cuairt air na meadhanan sòisealta, chan e dìreach leis Cupa na Cruinne, ach dìreach cho dona 's a tha na chants aig na h-Ameireaganaich, mar aig geamaichean ball-coise, tha mar, "Let's go, we're America, let's go," agus tha mar na h-Albannaich a' tighinn a-steach leis na h-òrain seo, agus tha na h-Ameireaganaich dìreach air am beò-ghlacadh leotha. Ò, tha fhios agam, ach cuideachd chan eil sìon a dh'fhios aca gu dè tha tachairt. A bheil thu seo airson FIFA? Yeah. Is sibhse seo airson FIFA? FIFA. World Cup, do you know World Cup? Wow, FIFA. No, an chant as fheàrr aig na Ameireaganaich, "I believe that we can win." Yeah. Oh, of course, aye. Yeah. Ò, an e Ameireagain a bh' ann a bhith a' toirt Cupa na Cruinne dhaibh? Chì sinn. Yeah. Chan eil mi a' smaointinn. Feumaidh mi ràdh, rud as fheàrr a chunnaic mise, 's e cuideigin Ameireaganach a bh' ann, ach cha robh iad a' seinn gu fortanach. Ò, cuimhne aig duine air Alexi Lalas? Bha e a' cluich airson Ameireagaidh o chionn bhliadhnaichean, bha seòrsa de ponytail aige, mas math mo chuimhne. Co-dhiù, bha esan ag obair airson company TV, is bha e a' bruidhinn air James Corden. Aha. Gun robh James Corden a' nochdadh. Agus bha e a' bruidhinn ri Thierry Henry, Zlatan Ibrahimović, gu, "Is that what you guys call a full kit wanker?" Fiù 's anns a' bhlas aige. 'S e. Agus, yeah, dh'fhaodadh tu full kit a thoirt air falbh an sin. An robh e beò? Bha e beò air an telly, yeah. James Corden beò? No, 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 no. Aye, well, chunnaic mi mar an duine a bha ri taobh, is dìreach an aodann aige mar, "Oh." Yeah. Yeah. Cha robh còir agad sin a ràdh, beò air an aer. What, no, what do you call him? I'm smaointinn ceart againne a ràdh. Thuirt esan, tha mise dìreach ag ràdh na thuirt esan. Yeah. Dè tha full kit a' ciallachadh? Dè tha e a' ciallachadh, dè tha full kit? Full kit. Can gun nochd mise le briogais ghoirid agus shorts, mar gun robh mi deiseil a dhol air a' phàirc, ma fhuair mi call-up aig a' mhionaid mu dheireadh. Stocainnean cuideachd, yeah. Yeah. Full kit ort. Well, no, tha mi a' tuigsinn sin, ach ciamar a tha sin co-cheangailte leis am facal eile a thuirt e? You're dressed up to the nines. Aha. Sin, all right, okay, yeah. Well, chan eil mi, I mean, chan eil fhios agam sin a chluinntinn. No, chan eil. Chan eil mi a bhith ann am full kit airson a dhol dhan a' gheama an-diugh. An e sin, 's dòcha, na tha iad a' beachdachadh, like, you know. Chan eil thu a' cluich, so chan eil thu a' cluich, carson a tha làn-èideadh ort? Yeah. No, cha chleachd mise an F word sin a' bruidhinn air James Corden. Nise, a' tilleadh chun a' gheama againn an aghaidh Haiti, mar a thuirt Calum, bàrr na buidhne, sinne a' sàilleabh aon tadhal bho John McGinn, an robh sibh, bha a h-uile duine seo a' coimhead. Càit an robh sibh a' coimhead, ciamar a bha, Somhairle? Bha math, bha mise anns an Old School House ann an Woodlands. Bha sluagh ann, bha e craicte, bha e gu math trang, bha bòrd againn booked, ach bha tòrr daoine dìreach a' feuchainn ri faighinn air a' bhòrd cuideachd agus air am being, cha robh ùidh aig cus daoine a bhith a' seasamh airson ùine cho fada 's bha againn ri bhith a-staigh airson mar 11 uair no rudeigin mar sin. Yeah. Ach bha mi còmhla ri sgioba bhon sgoil, mar caraidean bhon sgoil, agus chan eil mi air iadsan fhaicinn airson ùine mhòr, ach bha e gu math snog tighinn còmhla airson a' gheama seo, geama cho mòr, agus, yeah, bha spòrs againn co-dhiù. Glè mhath, Darren? Bha mise ann an taigh-seinnse a' Phàirc. Yep. Ga choimhead, yeah, bha bratach na h-Alba agam air m' aodann, cuideachd, yeah, chuir mi sin ro làimh. Dìreach tè bheag. Yep. Agus bha sin, chaidh mi ann dìreach, 's dòcha 8:30 no rudeigin mar sin. Ach bha mi... Bha dùil agamsa gun robh còir agaibh a bhith a-staigh aig 8:30. Tòisichidh 8:30, agus an uair sin, tha mi a' smaoineachadh nach do leig iad duine sam bith a-staigh às dèidh 9:30. Ah, ok. Ach no, bha mi gu math ciallach, bha mi pinnt leann agus an uair sin dà phinnt gun alcohol. So, yeah, yeah, wow. Bha mi a' faireachdainn glan air an dèidh. Wow. No bhon dè. An robh fèileadh ort? 'S dòcha nach robh mi a' planadh sin fhaighinn. Wow, nach tu bha ciallach. Yeah, no. Well, bha mi ag iarraidh cuimhne agam a bhith air a' gheama às dèidh làimh, so. Ma tha agad ri bhith a-staigh bho leth-uair às dèidh 10 agus chan eil an geama a' dol a thòiseachadh gu 2 uair sa mhadainn, chan eil thu ag iarraidh a dhol cus. Agus bha a h-uile duine cha mhòr ciallach. Cha mhòr. Cha mhòr ciallach sa phàirc co-dhiù. An robh thu fhèin ciallach, Hannah? Pinnt, an uair sin, deoch? Bha mi gu math ciallach, bha mi leam fhèin aig an taigh. Yeah, dhùisg mi aig uair sa mhadainn, is bha mi ga choimhead leam fhèin. Ach chòrd e rium. Agus fhuair mi oven pizza, agus botal no dhà, bha e math. Bha e math. Bhiodh e air a bhith math a bhith san Old Schoolhouse, no aig taigh-òsta a' phàirc. Ach sin mar a tha mo bheatha an-dràsta. An do chuir thu lèine ort? Chuir? Chuir, sgoinneil. Yes, yeah, yeah. Chuir. Sin a chòrd rium. Nuair nach eil duine sam bith ann gus fhaicinn, ach tha thu airson dèanamh. Actually, chaidh mo chadal ann. So, nuair a dhùisg mi, bha mi deiseil airson an rud. Ach, yeah, sin mar a bha. Calum, bha thusa air falbh? Bha mise air falbh, bha mise a' smaointinn gun robh, basically, fhuair mi an oidhche cheàrr. Bha mi a' smaointinn gun robh e gu bhith air oidhche Dhòmhnaich. Yeah, sin a bha mise a' smaointinn. Aye. Yeah. Bha rud garbh tuigsinn, co-dhiù, bha mi thall an Àrasaig a' fuireach ann am bothan, bha e gu math snog, ach bha feum agam a dhol dhan saoghal tòimhseach nam aonar san dorchadas. Coimhead air a' fòn agam. Agus feuchainn ri bhith sàmhach oir bha cuilean na chadal san oisean cuideachd. Oh. So, yeah, chòrd e rium glan, ach nuair a chuir Alba tadhal, bha seo mar an rèidio, bha mi mar seo. Uabhasach math air an rèidio, eh? Yeah. Glè mhath, beachdan air a' gheama fhèin. Cha robh sinn cho math sin. No, cha robh. Bha sinn math sna chiad 10 mionaidean, tha mi a' smaoineachadh. Agus an uair sin, chan eil fhios agam dè thachair, ach bha fhios agamsa ro làimh, bha mi ag èisteachd ri tòrr podcasts mu dheidhinn Haiti, agus bha iad ag ràdh gun robh iad a' dol a bhith luath, a' dol a bhith a' cluich ball-coise, bha iadsan ann agus bha iad ag iarraidh a shealltainn dhan t-saoghal gun robh iad math. Agus tha mi a' smaoineachadh gun robh iad math, cha robh iad cho math is am ball a chur dhan t-saoghal. So, yeah, ach bha sinne math airson a' chiad 10 mionaidean, tha mi a' smaoineachadh, an uair sin dìreach às dèidh a' chiad hydration break. Sin dè thachair. So, yeah, ach cha robh sinn uabhasach math sin gu h-àraid san dàrna leth. Yeah. Tha mi a' smaoineachadh gun tug an rèitear an droch bhuaidh air a' gheama ge-tà, cuideachd. Bha e gu math, bha againn ri tòiseachadh a-rithist, stad, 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 yeah. Mhothaich mise sin fiù 's, agus chan eil mi really a' coimhead air cus ball-coise, ach mhothaich mi sin, bha mi a' smaointinn, tha seo gu math stop-start, caran slaodach. Yeah. Ach bha, well, dhòmhsa, 's e aon de na geamaichean as fheàrr de bhall-coise a chunnaic mi a-riamh. An e a' chiad geama ball-coise a chunnaic thu a-riamh? 'S dòcha gur e. Right, thèid gu YouTube agus cuir a-steach Alba an aghaidh a' Ghanmhairc. Oh, yeah. Cuir sin a-steach. Oh, well, yes. Well, tha mi, chunnaic mi mar na highlights de sin. So, thàinig mi a-steach bho turas gu math, gu math anmoch air an oidhche. Agus cha robh spionnadh sam bith agam airson falbh a-mach airson an geama sin. Is chaidh mi nam chadal. Ach an uair sin dhùisg mi, agus a' fòn làimh agam dìreach làn stuth bhon a' gheama. Agus, well, bha mi gutted nach deach mi a-muigh. Ach thug sin mar seòrsa de thogail dhomh, dìreach cho math 's a bha an atmosphere, mar air feadh Alba agus Glaschu, bha na caraidean agam uile air stuth a chur suas. Is chaidh a h-uile duine craicte airson sin. So, thug mi sùil air na highlights de sin an uair sin. Is sin nuair a thug mi, well, nuair a thuirt mi, right, leanaidh mi Alba tro Cupa na Cruinne, oir bidh e cho spòrsail. Yeah. Glè mhath. Sin mar a tha ball-coise a' toirt daoine còmhla. Tha, dìreach aon gheama. Sin mar drug a th' ann. Ach, yeah, rèitear an droch bhuaidh nam bheachd-sa, cha do rinn Shankland cus. No, cha do rinn. An e mearachd a bh' ann a bhith a' cluich dithis sa mheadhan, dè chaidh ceàrr? No, tha mi a' smaoineachadh an rud a th' ann, right, so seo a' chiad Cupa na Cruinne a tha air a bhith sàs ann airson 28 bliadhna. So tha uallach air na cluicheadairean sin. Cuideachd, bha a h-uile duine ag ràdh gum bu chòir dhuinn a' chùis a dhèanamh air Haiti. So, sin, tha uallach mhòr air na cluicheadairean sin cuideachd. Agus tha mi a' smaoineachadh nuair a fhuair sinn an tadhal, bha chance no dhà againn às dèidh sin, ach gu h-àraid san dàrna leth, bha sinn a' smaoineachadh, right, an e seo a bhuannaicheadh aon tadhal gu neoni, no bhith a' feuchainn an dàrna tadhal agus an uair sin an geama a' crìochnachadh na co-ionann, no nas miosa gun caill sinn an geama. So, tha mi a' smaoineachadh gur e sin an uallach a bh' air na cluicheadairean airson an geama a bhuannachadh. Tha mi a' smaoineachadh gur sin, gun tug sin buaidh air a' bhuidheann gu lèir. Agus am biodh sin seachad a-nis, saoil, am bi cuideam air togail leis gun do bhuannaich sinn? Yeah, well, tha mi a' smaoineachadh, tha sin ceart, yeah, tha sin air a thogail a-nis. Ach, agus an-còmhnaidh, tha Alba a' cluich as fheàrr an aghaidh buidhnean a tha nas fheàrr na tha sinne. Feumaidh nach eil e furasta dhuibh ge-tà, Darren, oir a rèir choltais chaidh an fhuaim as àirde a chaidh a chlàradh aig Cupa na Cruinne a-riamh a chlàradh is an tartan a' seinn Flower of Scotland. Feumaidh nach eil sin furasta do chluicheadairean. Tha mise a' smaointinn gun robh iad glè mhath. Agus is iad air a seo, tha mi coma. Fhuair sinn trì puingean. Bhuannaich sinn. Chan eil e gu diofar mar a chluich sinn nam bheachd-sa. Agus bha Ferguson sònraichte math. Agus Che Adams cuideachd, agus tha mise toilichte airson Che Adams, airson tha daoine a' smaoineachadh, well, an-còmhnaidh ag ràdh gu bheil Che Adams, carson a tha esan anns an sgioba. Ach tha esan a' ruith, 's a' ruith, 's a' ruith, anns a h-uile geama, tha e dìreach an t-uabhas, ach chan eil e a' cur am ball san lìon tric idir. Ach tha e a' dèanamh an obair. Ach, yeah, ach bha sinn fortanach cuideachd leis an tadhal. Bha e mar pinball machine, pinball McGinn. Oh, yeah. Dè thachair, ciamar a bha nuair a chuir McGinn an tadhal sin far an robh thusa, a Shomhairle? Oh, bha e craicte. I mean, cha robh, I mean, chan eil fhios agam am b' sinn actually an dùil ri tadhal an uair sin airson adhbhar air choreigin, cha robh faireachdainn gun robh mar am build-up cho mòr sin. Ach nuair a thachair e, yeah, chaidh a h-uile duine craicte. Yeah. Bha, agus cha robh mise a-riamh air a bhith mar ann an, mar taigh-seinnse, fhad 's a bha rudeigin mar sin a' tachairt. Yeah. Is bidh mi a' leantainn mar rothaireachd. Is chan eil sin a' tachairt ann an rothaireachd. No. Cha tachradh sin nuair... Chan eil an Alba gu... Yeah, cha tachradh sin nuair a bhuannaich mar Pogacar, sort of, fhios agad, chan eil e cho, chan eil... A' geansaidh, a' geansaidh. Yeah, exactly. Chan eil e cho cudromach, no, chan eil e dìreach, chan eil an spionnadh aig daoine, chan eil an aon seòrsa de choimhearsnachd ann, fhios agad. So, yeah, tha caran, bha inntinneach agus iongantach dhòmhsa dìreach sin fhaicinn is tha e sònraichte. Tha mi a' faireachdainn, a bhith aig an taigh, chan e an aon rud a th' ann. Tha cuimhne agamsa nuair a chluich sgioba na h-Alba Sasainn. Bho chionn 10 bliadhna no mar sin, 's dòcha. Leigh Griffiths. Agus bha mise, bha sinn a' ruith bho, tha mi a' smaointinn, taigh-òsta Phàirc chun an Snaffle aig an àm, bha sinn a' ruith eadar an dà àite. Agus bha sinn a' feuchainn ri faighinn a-steach an doras nuair a chuir Griffiths, tha mi a' creidsinn, tadhal. Chaidh mo bhlastadh a-mach an doras. Agus bha mi, dìreach pinntean, thàinig iad, agus bha mar tidal wave a' tighinn thugam, bha mi ag ràdh rium fhìn, oh no, bha mi bog fliuch nam sheasamh a-muigh san Snaffle, mar dè thachair, is e, dè thachair, tha e sònraichte nuair a tha thu ann an suidheachadh mar sin 's còmhla ri daoine eile. Well, cha robh, sin a bha mi a' smaointinn gun robh daoine a' dol a bhith a' tilgeil pinntean is mar leann a' dol air feadh an àite. Ach cha robh, really. So, like, tha pinntean daor a-nis. Aye, ro gheur. Chunnaic mi aig a' Hydro ge-tà, bha pinntean a' dol. Yeah, chunnaic mi sin. Chunnaic mi sin. Agus tha iad uabhasach fhèin daor an sin. Oh, mo chreach, tha, oh, tha. Yeah, ach bha mi mar, I mean, like, dìreach, like, bha daoine mun cuairt am bùrd againne, so dìreach gabhail grèim air duine sam bith. Aye. Duine sam bith. Is chòrd sin, bha mar, chan fhaigh thu sin, like, ann an tòrr dhiofar àiteachan, mar, dìreach duine sam bith mar, "Oh, 's math a rinn sinn, come on." Yeah. So, bha sin, yeah, bha sin snog. Ciamar a bha thusa, Darren, 's tu cho ciallach? Well, bha mise tioram, so cha do chuir duine sam bith pinnt ormsa, ach, no, bha, nuair a chaidh am ball a-staigh, bha sinn uile dìreach air bhioran, agus bha am fear a bha ri mo thaobh, thòisich esan a' rànaich dìreach beagan. Oh. So, yeah. Ach, yeah, ach dìreach, yeah, an uair sin, às dèidh sin, an geama, well, an dàrna leth co-dhiù. Yeah, bha na emotions. Bha, 's e seòrsa, chòrd a' chiad leth rium, chan eil mi cinnteach mar a bha sibhse. An dàrna leth, Cha do chòrd e rium idir, bha mi nam aonar air an t-sòfa, is bha mi a' faireachdainn fallas a' tighinn air mo làmhan, 's a' faireachdainn gu math an-fhoiseil mar phàirt dheth. Yeah, bha e car nervy aig an deireadh, nach robh? Ach dh'fhàs mise car emotional, feumaidh mi aideachadh, ag èisteachd ri Radio nan Gàidheal aig deireadh chùisean. Bha e sònraichte math, agus tha mi a' smaointinn gun do mhothaich mi an uair sin nam shuidhe aig an taigh ag èisteachd ri Iain agus Calum agus Mìcheal a' bruidhinn ann an Gàidhlig mu dheidhinn Alba aig Cupa na Cruinne. Agus dh'fhàs mise an uair sin car emotional mun an rud air fad, oir mhothaich mi an uair sin dìreach cho mòr 's a tha e gu bheil sinn ann. Agus gu bheil Alba beag bìodach an taca ri dùthchannan eile. Ach tha sinn ann, 's bhuannaich sinn, bha e sònraichte. Yeah. Agus, I mean, smaointinn sin, nuair a tha thu a' cantainn mu dheidhinn an neach sin a bha ag ràdh an Alpaigean. Like, tha seo, I mean, tha seo cudromach dhomh, ach chan eil e cho cudromach 's a tha e dha cuid a bha ann ann an 1998, agus, like, gun robh iad actually, like, a-nis tha e a' tachairt a-rithist. Ach ùine cho fada. Bha thu fhèin air siubhal gu geamaichean, Darren, nuair a bha thu aig iomadh geama. Chan eil mi really a' siubhal gu geamannan, tha mi a' dol gu na, cha mhòr a h-uile geama aig Hampden, ach chan eil mi a' dol thall thairis. Yeah. So, yeah, tha e uabhasach cosgail a bhith a' leantainn Alba. Yeah. Gu h-àraidh san stàit sin. Ach gum faic sinn a' cluich mar thoradh air a h-uile turas a chaidh ann, 's nach do rinn sinn a' chùis. Yeah. Feumaidh gun robh sin gu math cudromach. An tadhal? Aye, oh, dìreach, uabhasach cudromach. A bhith aig Cupa na Cruinne fiù 's. Dìreach a bhith aig Cupa na Cruinne. Cha robh mise an dùil gun robh sinn a' dol a dh'fhaighinn air ais a-steach gu Cupa na Cruinne. So, tha, gu math cudromach. Cha robh mi a' rànaich ach, you know, bha e gu math cudromach agus tha mi air a bhith a' coimhead na highlights, cha mhòr a h-uile mionaid bhon a chrìochnaich an geama. So, yeah. Well, tha dà gheama air a dhol, cothrom agad, cothrom na deòir nochdadh fhathast. Yeah, well, yeah, na deòirean ceart ge-tà. Chan eil mi ag iarraidh na deòirean eile. Co-dhiù dà gheama air a dhol. Co-dhiù dà gheama air a dhol. Agus a' bruidhinn air geamannan, tha geama againn an seo, Tog na Cairtean Agam. Cairtean. Tha na riaghailtean seo a-rithist gu math sìmplidh. Canaidh mi fhìn 's Calum rudeigin agus tha agaibhse an uair sin ri cairt dhearg a thogail, cairt bhuidhe, no dìreach gun a bhith a' togail cairt sam bith. Dìreach rabhadh. Seo gu robh, tha sin ceart gu leòr. Glè mhath. A bheil thusa airson tòiseachadh, Calum? Siuthad. A' dol dhan leabaidh san spot dìreach aig deireadh a' gheama. Cairt dhearg. Cairt dhearg. Cairt dhearg bhon a h-uile duine. Cha do chòrd an kick-off sin ri duine sam bith ann an Alba. Cha robh e math. Actually, cha robh e ro dhona. Bha e caran spòrsail. Well, bha mise a-muigh. Bha mise a-muigh co-dhiù, agus, like, cha bhiodh mise air coimhead air an geama Morocco an aghaidh Brazil, like, ach ma bha mi anns a' phub co-dhiù. Agus chòrd sin rium, agus bha hype ann air an geama sin cuideachd. Yeah. Yeah. Is bha sin gu math spòrsail, oir, I mean, tha sin a' toirt buaidh oirnne, mar an result. Yeah, yeah. Agus, well, bha mise a' dèanamh beagan ionnsachaidh, agus daoine a' bruidhinn air ball-coise fhad 's a bha sinn mus tòisich an geama cheart. Yeah. Is mar sin, bha sin a' còrdadh rium glan. Bha beagan background agam, is bha sinn a' bruidhinn air Morocco agus Brazil cuideachd, is dè mar na tactics. Yeah, agus dè an result as fheàrr dhuinne. Is like, a Shomhairle, nan robh sin uile air tachairt aig 7 uairean. Yeah. Well, tha puing agad, tha thu ceart, tha thu ceart, tha thu ceart. An rud a thachair dhòmhsa, chan eil mi fhios agam, 's dòcha gun tachair seo dhutsa. A bheil thusa a' fuireach gu math faisg air san Old School House? Chan eil really. I mean, well, faisg gu leòr. Airson, is dòcha leibh, cha robh taxi sam bith ann madainn Didòmhnaich, agus cha robh busaichean ann, cha robh trèanaichean ann. Yep. Agus chaidh mi gu Uber agus bha e a' dol a chosg 50 not dhomh sin a dh'fhaighinn dhachaigh. So choisich mise dhachaigh, uair a thìde is trì cairteal dhachaigh. Agus, ach bha a h-uile duine san aon suidheachadh. Yeah, bha. Choinnich mi ri tòrr dhaoine a bha a' tighinn bho taobh tuath agus bha iad a' fuireach ann an taobh deas a Ghlaschu. So, yeah, ach, yeah. A' ghrian ag èirigh, àlainn. Well, cha robh fiù 's ag èirigh, bha e ann. Bha e dìreach sin, agus choisich a h-uile duine a-muigh, is bha iad mar, "Wow, dè tha dol?" Cha robh sinn an dùil ris seo. Bha fhios againn gun robh iad gu bhith crìochnachadh an uair sin, ach cha robh sinn idir an dùil dìreach cho soilleir 's a bha e gu bhith. Yeah. Agus tha mi a' smaointinn gun tug sin buaidh air cuid de na daoine a bha mar, "Ach, 's dòcha nach e deagh bheachd a th' ann an afters, oir tha e soilleir mar-thà." Yeah. Well, cuideachd, sin, tha mi a' smaoineachadh gur e sin a' chiad uair ann an cola-deug a chunnaic sinn a' ghrian. Cuideachd. Yeah. So, yeah, bha a' ghrian a-muigh. Dè an rud buidhe sin san àite? Madainn mhìorbhaileach àlainn a bh' ann, actually. Yeah. Co-dhiù, tha sinn a' dol a dh'fheuchainn. Geama, geama, geama. An-àird. Cluich McTominay daoin ann am beinn na pàirce. Cairt dhearg. Cairt buidhe, tha mi a' smaoineachadh. Buidhe bho Darren, buidhe bho Calum, buidhe bho Shomhairle. Chan eil fhios agad. Chan eil fhios agad. Cairt dhearg bhuamsa, cha robh sgeul air McTominay ach nuair a bhuail e na puist. Tha mise cha mhòr cinnteach gun robh e a' fulang beagan fhathast, air sgàth nach robh e buileach fada, bha e sgìth aig deireadh a' gheama. Tha mise a' smaointinn gu bheil e dìreach, whew, gu bheil pìos nas fheàrr buileach an ath sheachdain, no Dihaoine nuair a tha e nas làidire. Ach cuideachd, bha sinn a' cluich 4-4-2, so tha feum aig na cluicheadairean anns a' mheadhan na pàirce a bhith a' fuireach air ais beagan. Okay, yeah. So, 's dòcha an formation anns an ath gheama, bidh e diofraichte. Ameireaganaich nach cuala fhathast mu Chupa na Cruinne. Cairtean dearg. Well, yeah. Sin airson cluinntinn mu FIFA. FIFA. No. FIFA, FIFA. Well, 's dòcha Ameireaganaich, daoine ann am Boston ge-tà. Like, you know. Well, tha fhios aca a-nis gu bheil Cupa na Cruinne. Tha fhios aca gu bheil na h-Albannaich ann, aye. A' fàgail an taigh-seinnse aig leth-slighe. Cairt dhearg, cairt dhearg, cairt dhearg, cairt dhearg. Cairt dhearg bhon a h-uile duine sin. Yeah. Yep, chan eil sin math gu leòr. Fear agam fhèin an seo, luchd-leantainn Albannach, tha a bhith a' gearan nach robh Alba math an dèidh a' gheama. Cairt dhearg, cairt dhearg bhuatsa, a Chaluim, cairt dhearg bhuatsa. Darren, cairt dhearg. Well, no, okay, buidhe, I mean, the buidhe is deireadh, so, no. Chan eil mi cinnteach. Cha robh, cha do chluich sinn uabhasach math, ach thuirt mi na bu tràithe na h-adhbharan a bh' ann airson sin. So, tha e fìor nach do chluich sinn math. So, cairt buidhe. Tha mise a' smaointinn, mar neach-leantainn, mar luchd-leantainn, dhuinne mar Albannaich, tha dleastanas oirnn a bhith seòrsa misneachail is brosnachail. Leis gu, tha sinn a' buannachadh, is coma leat mar a thachair e, tha sinne cho eòlach air Alba a bhith truagh thairis air na bliadhnaichean, agus tha sinn, Cupa na Cruinne, ruig sinn, dh'èist mi ri podcast madainn an-dè, 's e a' chiad rud a thuirt iad, ò, bha Alba truagh, ò, bha Hickey truagh. So, like, coma leat, bhuannaich sinn. Yep. Feumaidh sinn taic a chumail ris an sgioba. Gach rud a tha thu ag ràdh, gach rud a tha thu a' smaointinn, tha sin a' cur ionnsaigh mar a tha daoine eile a' faireachdainn, sin a' cur ionnsaigh mar a tha an sgioba a' faireachdainn, 's an teaghlaichean aca. Tha dleastanas oirnn a bhith sìos an àird ag ràdh, tha sinn aig Cupa na Cruinne. Whoop, whoop. Cùm taic ris an sgioba. Sin fìor, agus tha mise Albannach, tha thusa Albannach, tha iad gar riochdachadh, tha na gillean seo dìreach sònraichte, bu chòir dhuinn gach pìos taic a chumail riutha. Agus wow, cuideachd airson, yeah. Sin a th' ann, Calum. Mi fhìn nam shuidhe air an t-sòfa is an dorchadas. Feumaidh tu cuimhneachadh, tha na cluicheadairean mar Hickey agus Gannon Doak, chan eil iad air a bhith a' cluich an t-uabhas anns na clubs aca an t-season sa cuideachd, so tha iad feumach air game time. So, yeah. No, tha mi a' smaoineachadh gun robh e ceart gu leòr, gu h-àraid Gannon Doak. Tha mise, leis nach robh cus eòlais agam, bha, leis gun robh a h-uile duine a' cantainn, o, buannaichidh sinn mar 3-1, no, like, 4-0, no, bha mise caran mar, oh, right, so tha seo gu bhith sìmplidh dhuinne. So sin an adhbhar a bha mise caran mar, o, bha mi an dùil gun robh sinn gu bhith nas fheàrr. Like, no, san dàrna leth, bha mi caran mar, is suidhe, is sin mar, like, gabhail dragh, oir cha robh sinn a' cruthachadh na cothroman dhuinn fhèin, agus bha Haiti gu tric às an leth againn fhèin. Is bha mise caran mar, right. Fàilte gu, yeah, okay, right, okay. Well, sin mar a bha, tha group chat againn an seo air Tadhal agus bha, dè thuirt sibhse, like, o, tha seo, thuirt sibh gun robh e uabhasach ga choimhead. Thuirt mise, seo mar a tha, a bhith a' coimhead Alba. Bha làn fhios agam gum biodh e mar seo. Ach nach mi a tha coma, cho fad 's a tha trì puingean againn aig deireadh a' chùis, tha sinn air an rud a dhèanamh. Sin e. Thachair an aon rud tro na qualifiers cuideachd. Yep. Chluich an Alba an aon rud tro na qualifiers. Agus an aghaidh Belarus o chionn 40 bliadhna. 1992, yeah. Wow. Is e, creid e no ná creid, bha geamaichean eile ann, a h-uile geama na h-Alba. Yep. Am faca duine againn? Chan fhaca mise ach highlights air na geamaichean eile, feumaidh. Ò, na geamaichean eile, yeah. Tha mise còmhla ri Somhairle seo, chunnaic mi geama aig Brazil an aghaidh Morocco. Chan fhaca mi beò e, ach thug mi sùil air an ath latha. Agus tha Morocco a' coimhead uabhasach fhèin math. Feumaidh mi ràdh. Seadh, bha e math, like, mus do thòisich an geama an aghaidh Haiti, bha e math sin fhaicinn. Agus daoine cuideachd a' cur taic ri diofar sgiobaidhean, actually, bha e inntinneach. Yeah. Bha, mar diofar beachdan aig, mar daoine na bha iad ag iarraidh, like, cò bha iad ag iarraidh gum buannaich. Agus cuideachd bha cuid de dhaoine a' cantainn gun robh, mar, co-ionann gun robh draw gu bhith math dhuinne, ach cuid de dhaoine eile, cha robh iad cho cinnteach. Chan eil mise cinnteach mu dheidhinn sin. Yeah. Morocco. Morocco is Brazil. Morocco, dìreach a' coimhead air leth. Feumaidh mi ràdh, tha mi fhìn, rugadh mi ann an Astràilia, is mar sin, tha mi cuideachd a' leantainn Astràilia anns an fharpais. An do rugadh thu san Astràilia? Rugadh mi ann an Astràilia, aye. Wow. Ach bha mo phàrantan ag iarraidh, you know, gum biodh sinn a' fàs suas far an robh deagh aimsir ann, so ghluais sinn dhan Eilean Sgitheanach. Ach bhuannaich iadsan an 2009, na Tuirc, so. Yep. Yeah. Chunnaic mi sin. Yeah, bha mi ag èisteachd ris a' chiad leth na commentary sin nuair a bha mi a' coiseachd dhachaigh. Yeah. Bha mise a' smaoineachadh nach robh iad a' dol a bhuannachadh an geama sin. Rinn iad uabhasach math an geama sin a bhuannachadh. Agus tha fear à Alba a' cluich. Yeah, G, oh no, dìreach aon sa squad, tha mi a' smaoineachadh. Dìreach aon sa squad. Aye, cuiridh tu cuimhne 4 bliadhna air ais, bha sianar no rudeigin mar sin. Tha, 's e aon rud a mhothaich mi cuideachd, a' Ghearmailt 7-1 an aghaidh Curaçao, Oh, Curaçao. Stàitean Aonaichte 4-1, an t-Suain 5-1. Chunnaic mi, an e gu bheil farpais nas motha, gu bheil sgiobaidhean nas lugha, I mean, Och, tha a' Ghearmailt cho math agus Curaçao, yeah, tha iad beag bìodach. So, sin mar a tha e aig Cupa na Cruinne, ach tha mi an dòchas, tha buidheann gu math doirbh againne le Morocco agus Brazil. Tha Morocco a' coimhead math, tha Brazil a' coimhead math, ach chì sinn dè thachras. Tha sinn air an rud a dhèanamh, tha sinn air trì puingean a thogail, sin a bha a dhìth oirnn, agus yeah, cò aig a tha fios dè thachras an aghaidh Morocco. Somhairle, is dòcha. Chan e thusa, a Shomhairle. Well. Chan e thu fhèin. Ach Somhairle. Tha mi a' gabhail dragh an sin, chan eil càil a dh'fhios agam dè thachras. 'S e deagh fharpais a bhiodh ann, cò aig a bheil tuilleadh eòlas air ball-coise. Yeah. Somhairle MacIain no Somhairle Òg, Somhairle Beag agam. Ò, tha podcast na shin. Nise. Yeah. Well, tha, seadh, mar a h-uile duine air fhaicinn, bha e ceart gun dèanadh Mexico a' chùis anns a' chiad gheama, bha e ceart gun dèanadh Alba a' chùis air Haiti. Mar sin, tha video agam, seallaidh mi dhuibh. An d' fhuair e càil ceàrr fhathast? Cha d' fhuair. Cha d' fhuair. Oh, wow. Cha d' fhuair. 2 airson 2. So, seo cothrom eile aige. Nise, chaidh sinn dhan tràigh agus tha mi a' cleachdadh na brataich a tha seo, chuir mi na brataich am falach anns a' ghainmhich. Ò, sin e, a Liam. So, rinn mise toll, 's chì thu bratach Morocco agus bratach na h-Alba. Bratach na h-Alba? Tha ann. Tha ann. Fon a' ghainmhich. So, dh'inns mi dha, faigh e, faigh e, faigh e. So, thòisich e a' glaodhach. Thòisich e a' glaodhach, nuair a chì sibh, tha e fhathast ag ionnsachadh, fiù 's mar a bhios tu a' glaodhach. Dol, glaodhach, glaodhach, glaodhach. Tha e a' feuchainn ri toll a chur gu Ameireaga, ach tha ticket aige sa gheama. Nise, chan eil e càil a lorg fhathast. Tha e fhathast a' dol, fhathast a' dol. Cha robh e idir cho domhainn sin. So, 's e a thachair gun do rinn e toll eadar an dà bhrat. Oh, wow. Co-ionann. Bha mi dìreach a' dol a dh'fhaighneachd sin. Ceart. Uill, chan eil e air a bhith ceàrr. Bheil e ag ithe a' ghainmhich, aye? Tha mi a' smaointinn gu bheil, aye. Wow. Agus mar sin, feumaidh mi aideachadh, chuir mi geall air a' gheama, Alba an aghaidh Haiti, bha sin soirbheachail. Tha mi air an airgead sin a chur air. Ò, bheil. Gum bi sinn co-ionann le Morocco a-nis. Oh, wow, okay. Okay. Sin math. Well, dam faiceadh sinn puing, bhithinn-sa toilichte. Yeah. Leis sin. Dìreach air leth air sin. Yeah. No fiù 's, ma chaill sinn 1 gu 0, mar sin, bidh sin ceart gu leòr cuideachd. Ach am puing as fheàrr, mas math. Yeah. Fada nas fheàrr. Alba an aghaidh Morocco, mar a chanadh John McGinn, a jobby performance. Sin a tha a dhìth. Tha mi coma, tha mi coma mu cho math 's a tha sinn, cho fad 's a gheibh sinn puing no trì puingean bhon a' gheama ud. Sin a tha a dhìth oirnn. Yeah. Sin a tha a dhìth oirnn. Jobby performance. Nise, bha jobby performance, good result. Sure. Jobby performance, jobby result, sin Ach sin a bha, jobby performance ach le na puingean. Ach, yeah, coimhead air na duilgheadasan a dh'adhbhraich Haiti dha Alba, chan eil Haiti idir cho math 's a tha Morocco. Bheil sinn ag ràdh ris gum feum Alba cluich pìos nas fheàrr na bha iad air an deireadh-sheachdain? Fada nas fheàrr, ach 's urrainn dhuinn sin a dhèanamh. 'S urrainn dhuinn sin a dhèanamh. Tha ma, nach tuirt iad gun robh, 's dòcha, ma 30, 40% dh'fhaodadh sinn a chluich 40% nas fheàrr, agus tha mi a' smaoineachadh, ma dhèan sinn sin, tha chance, tha deagh sheans againn. Ma chluicheas sinn le còignear sa mheadhan. Aye. No, no, ciamar a tha iad a' faighinn sin a-mach? Like, sin dè thuirt, an e McGinn a thuirt e, no, Oh, right, okay. Ferguson, chan e stad mar better. 'S e dìreach, right. No, chan e, no. Is gun tàinig sin à àite air choreigin, is that 30 to 40% better? No. Ach dè bhiodh tusa airson fhaicinn, oir tha mise a' smaointinn gun cluich iad le còig na sa mheadhan, agus gun tòisich Chris Station, mar a tha mise ga fhaicinn, is an uair sin 's dòcha Dykes aig an naoi, an àite Shankland agus Che Adams. Yeah, tha mise ag aontachadh leat, tha mi a' smaoineachadh Dykes, 's dòcha gu bheil esan an cluicheadair as miosa a th' againn, a thaobh na sgilean. No, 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 fuirich, fuirich, fuirich. Yeah. Ach nuair a tha e a' cluich airson Alba, tha Alba nas fheàrr nuair a tha esan a' cluich airson an sgioba. Airson, tha iad a' cur na bàlaichean dha, agus an uair sin tha e ga chur air ais gu na cluicheadairean meadhan na pàirce, agus an uair sin iadsan a' dol air adhart, agus tha barrachd seans a' tadhal againn. So, tha mi a' smaoineachadh Dykes, yeah. Airson, tha mi a' smaoineachadh Adams, Adams tha math agus tha e ag obair cruaidh mar a thuirt mi an-dràsta, ach nuair a tha esan leis fhèin shuas aig mullach na pàirce, chan eil sin ag obair, agus tha esan nas fheàrr na Dykes, ach chan eil sin ag obair cho math nuair a tha esan dìreach san aghaidh leis fhèin. So, an cluicheadh tu, 's dòcha, Craig Gordon aig an aghaidh, dè do bheachd? Sguir, yeah. Dè an formation? Sguir, yeah. Cò na Craig Gordon? Sguir, yeah. No, tha mise a' smaointinn ma tha, yeah, ma tha Dykes againn a' cluich an aghaidh, tha mi ag aontachadh leat, tha e math ann a bhith dìreach a' cumail a' bhall, sin a bhios iad a' dèanamh, so, yeah, chì sinn. Chì sinn, agus an uair sin tha Shankland againn air a' bheinc agus Che Adams cuideachd, so, yeah. A bheil sinn uile a' smaointinn, coimhead air adhart ris a' gheama, gum bi sinn a' faireachdainn gu math stressed ga choimhead? No a bheil sinn, a bheil aotromachd gu bhith ann leis gu bheil trì puingean againn? Chan eil mi a' smaointinn gu bheil aotromachd sam bith gu bhith ann. No. Tha mi a' smaointinn gu bheil a h-uile duine gu bhith suidhe a-staigh ag ealtradh mu dheidhinn dè tha dol a thachairt. Yeah. Ach tha e gu bhith còrdadh ri daoine. Tha. Yeah. Well, cuideigin a tha ann am Boston an-dràsta, tha Catrìona Lexy Chaimbeul còmhla rinn an-dràsta. Hi, a Chatrìona Lexy. Ciamar a tha sibh? Hello, hello, feasgar math, tha mi glè mhath, ciamar a tha sibh fhèin? Tha sinn gu math às dèidh a' gheama a bh' againn an aghaidh Haiti. Ciamar a bha a h-uile sìon? Bha e dìreach iongantach. Chaidh sinn ann mu 7 uairean agus bha sluagh mòr de dhaoine mar-thà aig an stadium. Cha robh mise air a bhith aig Gillette Stadium ron a seo, ged a tha mi air a bhith ann am Boston corra uair. Agus bha, chan fhaca mi àite coltach ris riamh, tha e cho mòr. Agus dìreach mar a shaoileadh tu fo stadium Ameireaganach. Agus bha dìreach, dh'fhairich tu am faireachdainn a bha sin aig daoine cho air bhioran airson a' gheama a tòiseachadh. Agus bha e dìreach iongantach. Cuimhnichidh mi air gu bràth. Cò bha còmhla riut? A bheil squad mòr thall à Alba? Tha, tha, orm thairt ann an Fluic. Mi fhìn agus mo bhràthair agus dhà no trì caraidean eile às a' Fhluic. Agus, aye, so tha e air a bhith glè mhath. Rud a tha gu math annasach mu dheidhinn, 's e gur Gàidhlig aig a h-uile duine às a' bhuidheann againn. Cha robh sin ann am plana idir, 's e dìreach tachartas dòigheil a bh' ann, co-thachartas mhath a bh' ann, Gàidhlig aig a h-uile duine againn, mar sin, sin an sgioba againn agus, aye, bha rudeigin caran surreal mu dheidhinn cuideachd a bhith ann am Boston agus a' faicinn na bha sin de dhaoine à Alba coiseachd mun cuairt agus tha a h-uile h-àite sa bhaile dìreach loma-làn de dhaoine à Alba agus tha, aye, tha an atmosphere dìreach air leth. Agus a bheil sibh a' fuireach ann airson a' gheama an aghaidh Morocco? A bheil sibh gu bhith ann? Tha, gu dearbh, tha mo bhràthair Seòras, tha esan gu bhith seo, 's an uair sin mi fhìn agus mo dhithis bhràthar, bidh sinn ann. Agus tha mi gu mòr a' coimhead air adhart ris, rudeigin nearbhach mu dheidhinn. Às dèidh faicinn cho math 's a rinn Morocco an aghaidh Brazil. Ach tha mi a' smaoineachadh, ma chumas sinn ag obair cruaidh, 's dòcha gum bi sinn co-ionann, chan eil fhios dè dh'fhaodadh tachairt. Agus ciamar a tha e anns a' bhaile, a bheil e cho math 's a tha e a' coimhead air gach video a tha sinn a' faicinn? Tha sinn a' faicinn an t-uabhas air na meadhanan sòisealta, a bheil e dha-rìribh mar sin? Well, nuair a bha mise a' faicinn na videos, you know, cha robh sinn a' dol a-steach dhan a' bhaile fhathast. Cha robh mi fhìn buileach cinnteach, bha mi a' smaoineachadh 's dòcha gur e dìreach pàirt dhen a' bhaile. No, tha am baile mac air a bhus. A h-uile taobh a sheallas tu, crowd you. So rud a tha cho snog mu dheidhinn, sin nuair a tha sibh a' dol seachad air a chèile san t-sràid, tha sibh a' dèanamh, "Hooray!" Feumach ri chèile, agus tha na pubs, tha iad dìreach, a-rithist, dìreach loma-làn de dhaoine, agus, och, fairichidh tu cho toilichte agus cho, is e dìreach, Aye, tha seòrsa de, a h-uile duine a' faireachdainn, càirdeas mòr eadar na daoine, agus na daoine sa bhaile fhèin cuideachd. Tha iad air a bhith uabhasach, fàilte mhòr a chur air na fans Albannach, agus fairichidh tu an togail a tha iad a' toirt dhan a' bhaile gu dearbh. A bheil leann air fhàgail sna pubs fhathast? Chan eil, actually, feumaidh mi ràdh, chaidh sinn gu bàr an-dè, 's e Beantown an t-ainm a th' air, a-rithist làn de dh'Albannaich, agus cha robh IPA air fhàgail aca air an t-seachdain. Sgoinneil. Got Guinness left, bha iad ag ràdh. All right. Thuirt thu gun robh thu a' faireachdainn nearbhach, Sarah Lexi, mun a' gheama an aghaidh Morocco. A bheil prediction agad? Dè thachras? Ò, chan eil fhios agam, tha mi, chan eil fhios agam, 's dòcha 1-1, chan eil fhios agam. Ach feumaidh mi ràdh, 's e sgioba làidir, làidir a th' ann am Morocco, agus tha iad air a bhith, is iad a' fàs nas làidire, I mean, fiù 's anns a' Chupa na Cruinne mu dheireadh bha iad air leth. A-nis 's dòcha beagan a bharrachd uallach orra, beagan a bharrachd expectation orra airson a' gheama seo, ach aig an aon àm, tha mi a' smaoineachadh gum bi obair againn airson a' chùis a dhèanamh orra. Ach fhathast, you never know, agus tha mi gu mòr an dòchas gun soirbhich leinn. Glè mhath, uill, tapadh leat airson a bhith còmhla rinn, a Thighearna Lexi. Tha mi an dòchas gun soirbhich leinn, agus tha mi an dòchas gun còrd an geama ribh thall ann am Boston an sin. Tapadh leibhse, tha mi, ach bidh e mìorbhaileach math ge bith dè thachras. Bidh. Cheers, a Thighearna Lexi. Cheers, an-dràsta. Bye. Cheers. Uill, tha mise a' faighinn beagan FOMO a-nis, feumaidh mi. Tha mi fhèin. Smaoinich cho math 's a bhiodh e. Dìreach a bhith ann, agus cuideachd, cha robh mise aig an taigh-seinnse, agus bha mi a' faighinn na videos a-staigh, fhad 's a bha sin a' dol. Aye, tha mi, airson an ath gheama, tha mi gun teagamh gum bi mi an cuairt air daoine eile. Yeah, tha mi, well, tha mise gu bhith còmhla ri daoine eile, ach 's e rud eadar-dhealaichte a tha sin, tha mise gu bhith aig banais. Seadh. Airson a' gheama an aghaidh Morocco. Feumaidh gu bheil iad ga chur air sgrìn, ma-thà. Uill, shaoileadh tu, chan eil mi cinnteach. Chì sinn, chì sinn dè thachras. Bidh mi còmhla ri daoine eile, 's dòcha gum bi againn ris a' gheama a choimhead, no chì iad leithid co-dhiù air na fònaichean-làimhe againn aig a' bhàr. Chì sinn. Ach bidh e nas fheàrr na bhith aig an taigh leam fhèin, creididh mi. Cha bhi e coltach ri bhith ann am Boston fhèin. Anns an teas, bha Catrìona Lexi a' coimhead dìreach cho fallain. An tàn. Toilichte. Coltach ris a h-uile duine ann an Alba. Yeah, dè na planaichean a th' agaibhse? Mise, tha mi a' smaoineachadh gum bi mi a' dol a bhith a' coimhead an geama aig an taigh. Aig an taigh. Aig an taigh. Leat fhèin. Yeah. An deach e cho dona an oidhche roimhe? I know, tha mi, yeah. Yeah, chan urrainn mi, chan urrainn dhomh faighinn air ais gun a' bhàrd, banned, barred for life. Dh'ith e cus pies. Hey, dè tha thu ag ràdh? No, no, chan e sin a bha mi ag ràdh. Dè tha thu ag ràdh? Chan e sin a bha mi ag ràdh. What? Wow. Wow, a Shomhairle, wow. Bha sinn a' bruidhinn air an live. Ach Darren, seo a' chiad beef againn air tales. Beef pies, oh, son the beef pies. A bheil thu airson a bhith leat fhèin? A bheil thu a' smaoineachadh gu bheil thu gu bhith gu math? Chan eil mi buileach cinnteach gum bi mi leam fhèin, ach tha mi a' smaoineachadh, yeah, 's dòcha gum bi. Chan eil mi airson a bhith leam fhèin, ach tha mi a' dol a bhith shuas an Inbhir Nis. Aha. So, Ceart. Yeah, 's dòcha gum bi mi leam. Chan eil mi, yeah, 's dòcha gun tèid mi a-mach gun an taigh-seinnse, 's dòcha nach tèid. Ach chan eil mi buileach cinnteach fhathast. Tha an ath gheama aig 11 uair a dh'oidhche, mar sin, tha fada nas tarraingiche. Fada nas tarraingiche. Aye. Yeah. Bidh mi fhèin anns a' Ghearasdan air oidhche an daimh, 's tha sinn a' dol a chur àite air dòigh, tha mi a' smaointinn, far am bi daoine mun cuairt oirnn. 'S tha mi a' smaointinn ann an taigh-seinnse sin, tha thu a' faighinn bòrd, 's tha iad a' toirt na deochan dhut. So, bidh e math a bhith air stag, chanainn, agus Alba a' cluich. Bidh sin math. Bidh. 'S tha dithis sin suas à Lunnainn. So bidh iadsan a' leantainn, 's anns a' champa, bidh iad a' leantainn Alba airson. Well, 's e rud ge-tà, right? So tha thusa a' dol gu banais, yep, agus dè oidhche an daimh? Aye. Yeah. Agus 's e an result den a' gheama, tha sin a' dol a thoirt buaidh air a h-uile duine a tha aig mar am banais, no oidhche an daimh. Mar tha sin a' dol a thoirt buaidh air an oidhche agus cuimhneachan an oidhche. Tha mi caran mar, tha an t-eagal orm dhuibhse. Well, I mean, 's dòcha gum biodh e cho math agus gum biodh cuimhne agaibh gu bràth ann an dòigh math air dìreach cho math 's a bha an oidhche. Ach cuideachd, chan eil fhios agam. Sin far a bheil feum agad air seòrsa beachd neach-leantainn a chur ort, agus air àireamh fhèin, bidh pàrtaidh againn, bidh e math, you know, coimhead sinn a' gheama, agus tha sinn an dòchas gun dèan sinn gu math. Ach, Alba ann no às, buannachadh ann no às, gum bi deagh oidhche againn, tha mi a' smaoineachadh gum feum thu seòrsa tighinn leis an fheallsanachd sin, seòrsa de chleas a chluich ort fhèin gu ìre. Ach an rud a th' ann an geama seo, ma chailleas sinn an geama, tha chance eile againn. Ò, tha. Ò, yeah, tha. An aghaidh Brazil, yeah. An aghaidh Brazil, bidh sin furasta. Yeah, so, yeah, bidh alright. Càit am bi thu fhèin, Somhairle? Chan eil actually plans agam fhathast, ach bidh mi còmhla ri na caraidean agam a-rithist ann am Pub a' Chorragan. Cha d' fhuair sinn ticket fhathast, ach gheibh sinn rudeigin. Uill, sin an trioblaid, 's e gu bheil a h-uile àite a' reic tiogaidean airson a bhith ga choimhead. Agus tha sin na thrioblaid, oir feumaidh an uair sin a bhith a-steach ro, can, 10 uairean. Yeah. Agus ma tha sinne aig banais, bidh am bride coma mun a' bhall-coise. Cha bhi, chan eil ùidh sam bith aice ann am ball-coise, a dh'fhaodte mi, so, Och, bidh i coma mun a' cheud ann am ball-coise air na fònaichean-làimhe. Tha fios agam, ach sin dè thachras, 's e sin dè thachras, agus obviously cha robh sìon a dh'fhios aca gun robh Alba gu bhith aig Cupa na Cruinne nuair a chuir iad na planaichean aca air dòigh. Daoine uile anns na lèintean aca thairis air na dreasaichean. Anns na dealbhan. So yeah, bidh e inntinneach, bidh e inntinneach. 'S dòcha gum faigh sinn a-steach an àiteigin airson an dàrna leth, ach 's dòcha gum bi againn dìreach ri after party a chur air dòigh agus an uair sin TV a chur air, ach chì sinn, bhiodh e math puing fhaighinn bhon an rud co-dhiù. Aye, smaoinich, fiù 's mura h-eil ùidh agad ann am ball-coise, na cuimhneachain a bhiodh agad gu bràth. Chuir sinne posta air an latha a fhuair Alba a-steach dhan an ath chuairt aig Cupa na Cruinne. Yeah, bha, yeah. Ma nì sinn sin. Tha mise gu math dòchasach. Tha mi fhèin, feumaidh mi ràdh, tha mi fhèin. Mar a bha mi ag ràdh, jobby performance, tha mi coma mu cho math 's a tha sinn, ach cho fad 's a... Ma gheibh sinn am puing. Ma gheibh sinn puing. Ma gheibh sinn puing, fiù 's mura cuir sinn tadhal. Ged a tha mi a' tuigsinn gu bheil e gu bhith cudromach, 's dòcha, a bhith a' cur tadhal a thaobh a' goal difference is eile, ach fiù 's ma tha sinn co-ionann gun a bhith a' cur tadhal, bhithinn coma puing bhon a' gheama, bhiodh sin math. Èist ri seo, right? Ma nì sinne a' chùis air Morocco, agus gheibh sinn trì puingean. Agus ma chrìochnaicheas an geama eadar Brazil agus Haiti, mura h-e co-ionann a th' ann, tha sinne a' dol a bhuannachadh an grùpa. Well, nach biodh sin math, Darren. Bhiodh sin math. Chan eil e a' dol a thachairt, so na cuir airgead air. Ach yeah, no, tha chance ann. Tha a h-uile duine a' cantainn ge-tà, dìreach cho math 's a chluich Morocco an aghaidh Brazil. Ach 's dòcha gu bheil Morocco dìreach nas fheàrr na Brazil, agus gun dèan sinn a' chùis air Brazil. Sin am football take agam. Wow. Yep. Yep. Well, chì sinn, chì sinn dè thachras. Ach tha mi gu dòchas, 's e rud a th' ann, ma tha sgiobaidhean math ann, chan eil mi ag ràdh, chan eil e furasta dhaibh a bhith a' cluich an aghaidh sgiobaidhean mar Alba, oir bidh, yeah, chan eil e furasta dhaibh, oir tha a h-uile duine a' tuigsinn gu bheil e, 's e rud mòr a th' ann do dh'Alba. Agus tha mi a' smaoineachadh gur e na cluicheadairean a' tuigsinn sin cuideachd. Co-dhiù! Co-dhiù. Taing dhan dithis agaibh airson na beachdan agaibh. Ach tha rud eile, dùbhlan eile againn dhuibh. Dùbhlan. Tha. Tha sinn a' cluinntinn ag ithe pies. Well, tha farpais eadar an dithis agaibh, so faodaidh sibh rèiteachadh a lorg an seo. Tha mise dìreach a' dol a dh'fhaighinn bòrd seo suas airson Keepy Up Challenge againn dhuibh. Yep, seo gu math furasta, tha agaibh ri Keepy Up a dhèanamh agus tha Calum an-dràsta a' togail. Furasta no sìmplidh? Sìmplidh. 'S e geama sìmplidh a th' ann, ach chan eil e furasta. Sorry, an toiseach. Sorry, an toiseach. Okay. A bheil feum againn mìneachadh dha Darren, a bheil e ag innse dè na Keepy Uppies? No, well, at least I can dè na Keepy Uppies. Dè tha thusa a' dèanamh Keepy Up? Cò tha aig mullach a' bhùird an-dràsta? Robbie. Robbie. Robbie, dè fhuair esan? 11. 11. Oh, mise, chan eil mise a' dol aon 11 co-dhiù. 'S dòcha aon. Leam thall an sin. Faiceallach a-niste. Tha tòrr stuth san stiùidio seo. Chan eil tòrr rùm ann. Anns an t-saoghal. Chan eil tòrr rùm ann. Ma chuireas am ball dhan t-saoghal, dè tha thu faighinn airson sin? Tha call puingean airson. Faodaidh tu tighinn call puingean airson sin. Gluais iad sin. Gluais seo? Yeah. Oh, well, chan eil e a' dol a dhèanamh diofar. Seo a-nis. Ach. Ceart. Dol ort. Okay. Tòisich. Aon, dhà, trì, ceithir, còig, sia, seachd, seachd! Right, nice. All right, trobhad a-nis, Darren. Seachd! Chan eil mise a' dol a dh'fhaighinn seachd. Treas àite leis a sin. Cha d' fhuair mise ach dhà. Cha d' fhuair mise ach dhà. Trobhad a-nis, Darren. Ò. Chleachd mi na bailtean ge-tà. Well, ceart gu leòr. Buail am ball far a' bhalla. Ò, mise. Yeah, turas no dhà. So, 's dòcha an tig VAR air ais air an àireamh a bhuail seo, sin done. Right. Ceart, Darren. Ò, nì mise gu math. Ò, right. Trì, dhà, a h-aon. Ò, fuirich, fuirich. Tòisich. Aon, dhà, trì, ceithir, còig. Còig! Sia! Chan eil sin a' cunntadh, bhuail thu mic agam. Well, feumaidh mi ràdh, bha mise a' cleachdadh na bailtean cuideachd. Sia! Cuir sìos sia. Bualadh am microphone. Hannah, dè fhuair e? Sia. Sia. 'S dòcha nach e gun do robh mi a' cleachdadh. Oh no. Well, sin agaibh e bhuainne air Tadhal. Tha sinn an dòchas gun urrainn dhuibh Alba an aghaidh Morocco. Chì sinn dè thachras agus bidh sinn air ais còmhla ribh às dèidh a' gheama sin. Whew.